saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩkwatya nĩwatinda nesa na mũthenya waku ũendee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Kalivũ tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ nĩkwĩa tũtongoetye kũtanĩthya, kũsomethya na kũmanyĩthya na ũneene naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, kana ũkatũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto TV. Na ĩndĩ nũkwĩtha watũnenga woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩsya na maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala mũnini wa County Commissioner wa Matũngũlũ, Evelyn Wekesa, wakũlya asyai kũeka kũlekeleelya amũika kũlika itindonĩ nthũku ila syĩthĩĩtwe iyananga ũnĩ woo. Wekesa easya kana mĩsakonĩ ĩla methĩĩtwe maitwaĩsya isionĩ sya Matũngũlũ nĩmeũkwata syana nini ilavunĩ siitũmĩa ndawa sya kũmila, kĩla mekwasya kĩothotheewe nĩ mĩeele mĩthũku. Nake Boniface nũkũtũelesya. Kwĩanana na mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Matũngũlũ, Evelyn Wekesa, no nginya asyai methĩwe maisũvĩa ana moo na kũmetana na ũlika maimanĩ ma ũnywi wa ndawa sya kũmila na kĩla wĩthĩĩtwe ikũsĩĩe isionĩ ithi. Jambo ambalo ningeona ikiwa ni general sana, wazazi tumeachilia watoto wetu ambao wako under 28 years. Above 18, some of them ni kama wanaingia 18. Mmewaachilia. As early as saa 3, unapata mtoto ako ndani ya bar. Anafanya nini hapo? Kwa sababu tuliwaambia wafungue bar mapema, tufanye inspection. Vaa aweta kana asyai aingĩ mavikie na ũlekelya na mũno syana sya eĩtu ĩtina wa ũmina masomo, na kwĩthĩwa me na myaka mĩnini na mavikĩtye 18 maendee na ũlika itindonĩ nthũku ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo. Lakini mtoto ambaye ako 25 years, mnaachilia mtoto na ni msichana. Wewe kama mama, jukumu lako ni nini? Kwa sababu ni kama nilishika watoto wa kambi, kuuliza, kuangalia vitambulisho, nikapata they are 22 years and they were drunk. So what I did ni kuwachukua, nikapatia OCS, kaa na wao wakiwa sober, niende niongee na wao. Kĩĩ aweta kyumanĩtwe na mĩeele ĩte mĩseo ya syana kuma kwĩ asyai, masyai kana nĩmavikie kwĩyĩutũka na kũlekeelya ana moo kũtonyelela nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Mzazi, umetupia mtoto mkono. Haya, mzazi hujawahi ambia mtoto akuwe anaangalia njia ya kanisa, hata hajui mlango ya kanisa iko wapi. Ha? Mtoto labda alifeli shule, ukaona kama huyu ni reject, ukaachana na yeye. Haya, wanasema mtoto ukiachana na mtoto wako atafunzwa na nani? Sasa, do you want our children kufunzwa na ulimwengu wakati huu kama hawajafika 30 years? To see the kind of life hao wazazi wana lead. Na nataka kujua wako na watoto wangapi. Unajua mtu akirushia mtoto mkono, huyo ako na watoto wengi mpaka wamekuwa kero kwake, sio zawadi tena. Akomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ nĩwamakũlya aũngamĩi ma masukulu kwĩthĩawa na umĩlu mwingĩ ĩla meũsakũa nzama sya kũũngamĩa masukulu na kũĩkĩĩthya kana vai na myanya kana maũndũ mate na ũtheu methĩwa nzamanĩ ithi. Kwa sababu wakati mnakuwa na BOM, mkichagua PTA na BOM, mara mingi mi nawakilishwa, si ni kweli? So mkichagua BOM ambayo ndio ina run shule, hiyo ndio kama engine. Mnachagua BOM ambao hawana maono. Haya, posting ya shule hufanywa na Teachers Service Commission, ambayo katika kikazi yetu mara mingi wanakuwa independent. But and as long as wako independent, kazi tunafanya tukisaidiana. So hiyo ndio itakuwa entry ya kwanza, kuita Teachers Service Commission representative wangu hapa, na vile tunaongea alipigwa transfer na haijakuwa na replacement, but tuko na human resource ambaye he will be able to take care of those issues. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mwenda mũsyaĩĩsya, maũvoo ala matũvikĩa oyu nĩ kana ĩkoani ĩla yĩthakĩtw'e kotinĩ wa Makueni kana Makueni Law Courts nĩ ũla wokitĩaa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Patrick Mwau Mũsimba, ĩilana na kũsakũwa kwa ngavana ũla wasakũiwe matukũ 9 mweinĩ wa 8 kwĩanana na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Mutula Kilonzo Junior nĩyekw'e ĩtheka kumana na mũsikatani kwĩthĩwa ate na ũkũsĩ wa kwĩana na ũsakũaninĩ ũsu. Mutula Kilonzo Junior akwatie kula 214,088, nake Patrick Mwau wa Mũsimba akwatie kura 63,252. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga e ngalĩko ĩsu nĩwaendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, nũkũtũnengeleelya mo wĩoo. Tũisonga na mbee, alimũ nĩmakũlw'a kũnenga amanyĩw'a ĩvinda yĩanĩu ya kũsoma ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala mate na fees. Ũũ waneenwa nĩ mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Vethi Nyenze, ainengane basarĩ masukulunĩ wodinĩ ya Matinyani na Mũtongunĩ, aimenda alimũ kũmĩanĩsya na asyai na kũnenga amanyĩw'a ĩvinda mekale masukulu mateũtũmwa mĩsyĩ kũlatya fees. Panda account minute, please. So the number, wanafunzi pia mnaweza. Mbĩtĩa ĩteew'a. Wakomana na mbĩtĩa ndũkakũlye nĩkwĩthĩa ila mbingĩ nivĩe. Imani 213,400. Yeah, 213,500, mwalimu. Asante sana. Ngũkũlya alimũ, tafadhali nĩnĩsĩ syana mbingĩ syĩna balance nene. Na nĩmũtũngĩa mũvea andũ ĩla andũ makoma ovisi maũmũkũlya, mwekanaa syana syĩkalange, nĩmwekanaa syo syĩkalange. Yu nĩmũkũlya nĩ kenda syo mwekanaa syo syĩkale. Na alimũ na asyai namo makwĩka sanga maĩve. Na mũkwĩthĩa ona mũvango mũseo wa mbesa ũndũ sikũĩvwa. Nĩ kenda kwĩsĩthya syana sitũ nayo, at the end of the day, tũikethĩe silũngisw'e. Syatinda nzĩanĩ, kũtinda nzĩanĩ. Performance yĩyũthe, meka naĩ na meka naĩ. Akw'a nomo, ũndũ no matindie menũkĩte, moka meke naĩ, moka naĩ. Kwĩ sukulu yaku yĩthĩte kwendeka. Kwoou, ningĩ tene ethĩa syana syĩkie naĩ, nao maenda sila sinekie nesa ĩ. Kũu nĩmũkũlya nĩ kenda mũmĩanĩsye na asyai na mwĩthĩe na mũvango namo. Na inyw'ĩ asyai mwasya mwĩkona, tafadhali. Wasya ngaĩvaa mwisho wa mwei, naku ĩvaa mwisho wa mwei. Nĩ kenda kana kekale sukulu, nake mwalimũ ethĩa kĩndũ kya kũkanenga. Nũndũ o naku wĩ nako ku mũsyĩ, we ndũkanengaa o lĩu. Akw'e nake mwalimũ ndekala ako katĩ oya. Na asyai mekasange syana sisome. Tũmĩanĩsye kĩsomo nokyo kĩkatũtethya. Kũu kwitũ kũyĩ kaawa, kaawa kaitũ no kĩsomo. Na kĩla kĩngĩ ĩtwooka kũnengane mbasarĩ, na mbasarĩ ĩno yĩthĩaa kĩnandũnĩ kya CDF. Na kĩnandũ kya CDF kĩũkitĩtwe mũno, nasya nĩmwĩw'aa makaũ ala tũkĩtaa kũya mbunge. Kwĩ andũ matindĩaa kotinĩ makwasya CDF yumw'e, ĩ yonthe, ti mbasarĩ yoka, ĩ CDF yumw'e ĩtwawe katika county government. No mwende inyuĩ ĩtwawe katika county government? Isamũ sya kaunti isu tũsyonanga, lakini nĩkwatie ĩvinda ya malombe tũsyona. Kwoou, ayumbe twĩthĩte tũkũkita pyũ nĩ kenda kĩnandũ kya CDF kĩkatũngwe katika county government. Nũndũ kyatũngwa, ĩ Kenya yonthe, kĩla kyonekaa no mosyao ma projects sya CDF. Na ĩtũnaminie yu ĩla ĩna ya mbee, na ũkaũ no ũendee na no tũwendeesye katika mbunge. Na nĩyo kĩtumi suo nĩngũnengane mbasarĩ, na nĩnengane mbasarĩ ya secondary schools only. Day, mixed schools and also boarding schools. Colleges na universities syo mbesa syĩnoka, nũndũ serikali ĩthĩtwe ĩkwĩkĩa kavola, kavola, kavola. Na ũkwĩthĩa yonthe no kaũ. Makwĩkĩa tũnini, no twambie kwasya mũsaada mũna twĩĩvĩtĩthya. Yu ta yu tũmakasĩte twĩmĩa. Mwaema kwĩkĩa mbesa sya CDF, nayo supplementary budget yenyu twĩĩvĩtĩthya. Ũkwĩw'a ũsu nĩ kaũ? Na mũtekĩte ũkwĩthĩa mbesa syĩkĩwa. Kwoou tũvoye nĩ kenda wĩsĩthĩa serikali nao nĩ oou yĩthĩtwe kũtũkĩa nini, wĩthĩa nĩwĩkĩa syonthe, yekĩa syonthe nasyo syana isu ingĩ syĩ sukulu syendee na kũnengwa mbasarĩ. Kũu nĩkwĩthĩa nũkwenda kũsisya mheshimiwa ũndũ wĩkalĩte nesa. Twĩsonga na mbee, mwene kĩvĩla wa mĩao na katiba nzamanĩ ya mangavana, ũla ĩngĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwathingĩlĩĩla vata wa silikalĩ syelĩ kũkwatĩanĩa kũtetheesya mwena wa silikalĩ sya kaunti. Nzama ĩĩ ya mĩao yendekethya vethĩwe kũkwatĩanĩa kũkwata ũsũngĩo wa makoani ala mekũmbĩlĩte silikalĩ nene na ila sya kaunti. So I thought, instead of all these small little meetings about how to process and protect counties and bills and matters that are related to us, why not have a one-time meeting with everybody so that we can agree on this together, how to proceed? The DCJ has told us that we must amend the law. The law will have an amendment to show that the matters concerning counties and fines on counties, you must separate so that it goes into a different kitty. Because we think that we should raise money from our own source revenue through fines and payments by workers. I am very pleased to say that the Speaker of the Senate, Amason Kingi, has given us a very good report that for the first time, now they are meeting. Speaker Wetangula is forwarding all bills, all bills to the Speaker of the Senate. So now that dispute, and they have agreed to withdraw all those cases because we wanted to know how far we have gone. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya maũvoo asu mambo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nĩtũsyoketha ĩtina maũvoo kauta. Twĩthĩane o vaa. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ weethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩlw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi, Taveta na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya nĩ ũtanu kwa mĩsyĩ ĩtano kuma Kilifi, ĩla amanyĩw'a mayo manakwatĩte marks mbee wa 350 mũtianinĩ wa KCPE mwakanĩ mũvĩtu, na maemwa nĩ kũthi sukulu kumana na kũkosa ũkwati. Yu kambuni wa kũseũvya simiti wa Simba Cement nĩwamatetheesya amanyĩw'a aa kũlika sekondalĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o, mayasya kana nĩmeyumĩtye kũendeea kũtetheesya syana kauta ila syumĩte mĩsyĩnĩ mbinyĩĩe kĩũkwati na ila ikw'ĩte ngoo ta ii. Nasema asante kulingana na mtoto wangu vile amepata zile maksi, nimehangaika sana. Nimehangaika mpaka nikafika mwisho kabisa, nikajua sijui nifanye nini. Lakini kwa vile juzi nilipigiwa simu hapa, nikaitwa, nikaambiwa amechukuliwa. Nimesikia raha sana. Yaani nasikia raha, hata huyo Mungu peke yake ndo atalipa. Mi siwezi kulipa. Mtoto alikuwa alipata marks ngapi, labda, na alikuwa ametoka shule gani? Alipata 372. Alikuwa ameitwa Bahari Girls. So that is the main purpose. Today, we have this event to let you know that we have a sponsorship, scholarship for children who are needy, who are not gone to school. We want to support the family members who are here by distributing the checks. We also have seen that there is a shortage of water. We also want to supply morning and evening water supply to our community. And we also want to have the feeding program, which we have in every industry or the plant wherever we are in Kenya. So we want to do the same today, as we have our chief, the local administration, the representatives of MP are supposed to be here. I think they are on the way. So this feeding, we will start with 1,000, where we have known the need to feed the children, where, because of the drought. Again, I say, this feeding program was initiated by our management, particularly my chairman, Dr. Narendra Rawal, and we would like to have the same feeding program here in Bondora, Kamberibe sub-county. Kamberibe ward, sorry. So there are two schools which we have already selected. One is Bungoni Primary and another one is Maireni Primary. And there are two orphanages for whom we also want to support them. Mr. Derrick Karisa, the Deputy Head Teacher, Bungoni Primary. Yeah, it's true that we have benefited from the company. There are three classrooms and an office that were recently renovated. So right now they are being used by the JSS. We have accommodated the junior secondary school there. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya masaanĩ ma ĩa wĩoo. Nũkomana na Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa oyu. Tiwa nesa.